Dear student, welcome back to Dr. Shrikant Pharmacy channel. Please like, share, subscribe and hit the bell icon for the latest pharmacy video. So today I came with the topic that is a comparison of a compartment model and also with the physiological model. Okay. So in this class we are elaborately differentiating what are the difference between the compartment model as well as the physiological model. So in earlier video we explained what are the different compartment models in detail. So whoever not watched, you can watch the previous video. Okay. So what are this compartment model? So already explained, same thing I am differentiating here. Compartment model are hypothetical or empirical approach. Okay. Whereas a physiological model which is based on the realistic, that is based on the anatomical or physiological based. Whereas this compartment model, the experimentally it is very simple and very flexible, whereas this physiological model experimentally very difficult because the exhaustive data is required to compare or understand the blood concentration with respect to time, or in other words pharmacokinetic characterization. And this compartment model, because of the simplicity and flexibility, more widely used, and this model is preferred for the first preference when comparing with the other type of model. And these physiological model are less commonly used because of the complexity, and this compartment model usually based on the mathematical treatment required, which are multi-exponential required, whereas this physiological model, it's in a very simple, the straightforward mathematical expression or mathematical treatment is required. So whereas the compartment model is always required a data fitting of a drug concentration, whereas physiological model is not required of the data fitting of the blood concentration with the time. Coming to the compartment model, are easy to monitor time course of drug in the body with a limited data, whereas in physiological model the exhaustive data is required to monitor the drug concentration in the body with respect to time. Coming to the compartment model, is very easy to extrapolation from the animal data to the human data and vice versa is not possible, whereas in case of the physiological model it is possible by using of animal data to human data and human data to animal data. The mechanism of ADME cannot be explained with the compartment model, whereas it is easy to explain the mechanism of absorption, distribution and excretion from the physiological model. The next, coming to the compartment model, are more not suitable in case of the physiologically altered, that is nothing but effect of pathological condition on drug ADME cannot be determined, whereas in physiologically it is easy to determine. Okay, dear student, comपार्टमेंट और फिजियोलॉजिकल मॉडल के बारे में हम लोग कंपैरिजन कर रहे हैं एक क्लास से. कंपार्टमेंट मॉडल जो रहता है ना, ये हाइपोथेटिकल रहता है या एम्पेरिकल अप्रोच रहता है. ये अगर ये फिजियोलॉजिकल मॉडल के बारे में हम लोग जानकारी लिए तो ये बहुत ही रियलिस्टिक रहता है, बिकॉज द एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजिकल जो रहता है ना हम लोग कंसिडर करते हैं. कंपार्टमेंट मॉडल एक्सपेरिमेंटली बहुत ही आसान और बहुत ही फ्लेक्सिबल रहता है, हेंस इट इज़ कॉमनली एंड वाइडली यूज्ड. फिजियोलॉजिकल मॉडल वेरी डिफिकल्ट बिकॉज एग्जॉस्टिव डाटा इज रिक्वायर्ड, हेंस लेस कॉमनली यूज्ड. कंपार्टमेंट मॉडल जो रहता है ना, मैथमेटिकली ट्रीटमेंट इज रिक्वायर्ड विथ द मल्टी एक्सपोनेंशियल to mono exponential, whereas in this physiological model a simple mathematical, that is a straightforward will be there. कंपार्टमेंट मॉडल जो रहता है ना, डाटा फिटिंग उसको बहुत ही ज़रूर है कैलकुलेशन करने के लिए, द प्लाज्मा कॉन्सेंट्रेशन विथ रेस्पेक्ट टू टाइम इन द बॉडी. यहाँ पे डाटा फिटिंग का ज़रूरत नहीं इन फिजियोलॉजिकल मॉडल. दिस कंपार्टमेंट मॉडल जो रहता है ना बहुत ही ईजी रहता है टू मॉनिटर करने का टाइम कोर्स ऑफ द ड्रग विथ द in the body with limited data. यहाँ पे क्या रहता है, बहुत ही exhaustive data is required to monitor the blood concentration.
एक्स्ट्रापोलेशन फ्रॉम द एनिमल टू ह्यूमन, ह्यूमन टू एनिमल इज़ नॉट पॉसिबल। यहाँ पे चांसेस नहीं रहता है। जो भी डाटा रहता है ना पर्टिकुलर ही रहता है, एनिमल को लिए तो एनिमल में रहता है, ह्यूमन को लिए तो ह्यूमन रहता है, लेकिन यहाँ पे क्या है दोनों तरफ रहता है। एंड मैकेनिज्म ऑफ ADME, यहाँ पे जैसे कंपार्टमेंट मॉडल में पता नहीं कर सकते मैकेनिज़्म, लेकिन फिजियोलॉजिकल मॉडल में हम लोग आसान से मैकेनिज़्म ऑफ अब्जॉर्प्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, मेटाबॉलिज्म, एक्सक्रीशन उसकी डाटा हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। और नेक्स्ट जो भी पैथोलॉजिकल कंडीशन रहता है ना वो कंडीशन रहने वालों को हम लोग डाटा डिटरमाइन नहीं कर सकते, whereas it is easy to determine in pathological condition that is an altered in the physiological functions also we can identified by the physiological model। मैं समझता हूँ ये क्लास से आपको बहुत ही सरल से comparison of compartment model along with the physiological model, and this question is very commonly asked in your examination। Thank you very much for watching this video।